La remodelación consistió en volver a recortar las vides que trabajamos el año pasado. Hicimos una buena poda porque todo estaba en pérgola y lo regresamos sin trabajar en la altura, así que trajimos a Guío aquí. Ves que prácticamente queda todo limpio. A veces hacer 1000 cortes, o sea, corte directo, no. No, en el espolón cabeza de fruto es corte directo, ves espolón cabeza de fruto. Después de esto lo vamos a doblar hacia el lado de acá de Marco y ya empezamos con otra planta. Sí. Y después vas por acá. No debía ser este el caso, vamos a mostrarlo porque es complejo. ¿Tienes 1, 2 y 3? Sí, entonces en este caso tengo una planta sola, por eso ves que habían dejado 1, 2, 3. Ahora vamos a dejar solo 2 o incluso 1. Porque este lo voy a doblar para acá, este lo doblo para acá y entonces ya me ocupa el espacio aquí.